Jogu semifinais Tasa Funsaun Públika tinan 2024, ekipa feminina husi MAP FC manán ekipa F-FDTL FC ho skor 4 a 2. Jogu semifinais Tasa Funsaun Públika ne'e hala'o iha salaun futsal Bebora Dili, segunda-feira, loron 8 fulan Jullu tinan ne'e. Durante jogu, adeptu husi ekipa feminina MAP FC ho F-FDTL FC suporta maka'as ekipa rua ne'e, liuhusi fó korajen ba ida-idak nia jogadór sira. Hafoin jogu la'o iha minutu 2 de'it, ekipa MAP FC hatama kedas golu husi jogadór ho númeru kamizola 6, nune'e lori ekipa MAP FC lidera temporáriu ho skor 1 a 0 hasoru ekipa F-FDTL FC. No la hein kleur, iha minutu balun de'it, hafoin ekipa husi MAP FC marka golu, ekipa feminina F-FDTL mós marka golu ida husi jogadór ho númeru kamizola 17, nune'e ho skor 1 a 1 husi ekipa rua ne'e. Jogadór sira husi ekipa rua ne'e lakohi lakon ba malu, iha minutu 13 jogadór husi ekipa MAP FC ho númeru kamizola 6 hatama tan golu ida, nune'e skor sa'e ba 2 a 1. Lakohi lakon husi ekipa MAP FC, ekipa F-FDTL iha minutu balun de'it, sira aumenta tan pontu ida liuhusi jogadora ho númeru kamizola 17, ne'ebé marka tan golu, nune'e skor hanesan 2 a 2 ba ekipa rua ne'e iha jogu primeira parte nian. No iha segunda parte jogu Tasa Funsaun Públika ne'e, iha minutu 44, jogadór husi ekipa MAP FC, Evila Amaral ho númeru kamizola 9, marka tan golu ida ba iha rede husi ekipa F-FDTL FC nian, nune'e skor sa'e ba 3 a 2. Ekipa F-FDTL FC halo esforsu maka'as hodi duni tuir pontus husi MAP FC, maibé la konsege. No to'o iha minutu ikus molok jogu termina, jogadora Evila Amaral marka tan golu ida ba iha guarda-rede ekipa F-FDTL nian iha minutu 46, nune'e ekipa MAP FC lidera ho skor 4 a 2, nune'e skor ida-ne'e lori ekipa MAP FC hakat ba iha jogu finais. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.